wananya wahe Comores, Comores News, ra pvwamoja na Subi, Subi risidjo amba ne waye mbandzi mashuhuru wa i Comores. Leo pvani Comores ipara shikali, mana isenda harina libara la Afrika, yende yateze boli hoho, mwaha 2022 Cameroun. Wapvandzi wendji na waimbizi wengi wasilaguwa, wasihedza na i Cœlacanthes. Leo pvani risidjuzisa mana ntrini ahapvi Tonton Subi, amba risimdjuwa amba waye mongoni mwa wapvandzi mashuhuru wa i Komorini. Subi, wandru wasidjuzisa mana ntrini Subi kahedza na i Cœlacanthes. Djimbo lahe la hapvi, usiprépare ntrini pvapvo? Wami tsirenge miadi, amba mbenyi wa udju na ntsini, amtsa nifanye lidjimbo la Cœlacanthes, be, pvali wami nkolinda mirongo, nimone mba pvanu wana watru wanu radzaya, watsushinda riwanile nkodo, mbeli pvapvo rendao. Mana wasi pvanu rêve yatru leo na pvanu ngeretsaho renge de harimwa i Coupe du Monde. Be madza Coupe d'Afrique yo. Isariladza. Yo, bila shaka Mwenyezi Mungu apvendze. Tsena ka Mungu apvendze. Pvapvo wasi ngerina ndini mba bidi rende. Be pvanu miadi yatru iritsaho na wananyasi. Ngeretsaho waripvila harimwa i Coupe du Monde. Pvapvo tsirenge miadi. Apvara karangi harimwa ya Coupe d'Afrique nami bidi nitowe lidjimbo la i Cœlacanthes, ka Mungu apvendze. Djimbo ntrini namna djedje, urinike mwana harufu, mwana mpapvi. Ewa, pvale wami tula, ndini, zikwangu tsuhandisa harimwa i cinq avant, trois demi, deux arrière. Un goal, oui, oui, oui. Iwa de pvanu Yohane. Regea mwana mpapvi, regea mwana mpapvi. Mi, ndini yangu, yani, mziki wangu ntsuhandisa harimwa i cinq avant, trois demi, deux arrière. Pvapvo un goal watru, oui, oui, oui. Pvapvo wami, ngabi pvanu ngamtwali, mana ngomna wana ndo watiti, watiti, watiti. Marke kapvo. Marke kapvo. Riuveleshe marke. Riuveleshe marke. Kula mtru asa uveleshe marke ili utowe lidjimbo laho ya uveleshe. Na niveleshe nitowe lidjimbo, libe lidjimbo lo wami ngelindjipvya be. Na ndrongo sha zuya mana de ngodjo ifuta nge ndziro. Quatre lio. Ka Mungu apvendze ritsonana ifanye zinongozo. Tambu zinu za futa. Tambu zinu za de futa, futa nge ndziro, mana ngodjo, harimwa studio, wandru warudusu wao. Mana wahenda ka Mungu nge uhali mhono mba towara buzi boze nifanye. Ehe, yo de no. Be djeri mba kudjua twafanya harimwa i ndani hahe. Ah, yo djo karifanya nyengi. Be, de futa, mana bidi mna nge studio ndrongo zike ndzuzuri. Ehe. Ntrini, usambia ntrini, i fédération, lukungumanyo la imburu, la iboli, na i wizara ya iboli. Fédération, pvanu ni, ndjo hambia, tsidjua mana ami tsi mndru wa hule, be mi ndjo mendza wafanye mpango, waungia midjini. Wangalie madjini, mana pvazi kapvasa kazi za ulala. Nge, na ntsi za mwendze. Kazi za ulala. Ibidi wangia harimwa i masiwa no wangalie, watunde, tawapare, wandru wadjinda rwanile nkodo enu. Ndo wananyasi walalio hule, kali wale wendjangu na hazi zao nyengi, ngono. Be bidi wangalie na hunu tsina, ndrongo ri ikena bashasha. Bambao tsi bambao. Bambao. Bambao tsi bambao. Bambao. Laguwa mwananyangu, bambao tsi bambao. Bambao mwananyangu. Mana ntrini bambao? Ma, bambao de, ya, yo de, ngodjumba, mwanadamu aumbishiwa izongo zahe pia be umbwa shitswa. Ewa. Shitswa shide shili na zinu pia. Pvapvo bambao, iyo de ya pvinga i kapitali. Pvapvo kapitali pari hano harimwa i bambao iyo, pvapvo bambao tsi bambao, bambao. Mashindano ya pvapvo. Mashindano ya pvapvo, ndrongo pia ngezi pvapvo. Pia ngerenda mbio rende de hapvi, bambao. Ka Mungu apvendze ritsonana, siku yangine ka Mungu apvendze rengeleza zo. Marahaba mwananyangu Subi, risidjua amba ne wewe mbandzi mashuhuru wa intsi yatru, Wakomori wengi wasilindiliya lidjimbo laho, la i Cœlacanthes. Be pvanu risiduwale tsena, risiduwale mbaba. Sinongorongwa ndrongo zinu ta ramduwala mbaba, Turki Salim. Mana Turki Salim afanya hazi tsi nyangu. Ono, atara yanda tara para pvanu. Memo ya djazi para amba zihandisa, be Turki Salim afanya hazi. Apvo si ngo mdru ala mbaba djau. Wewe usila ngwamba Gombesa hau Salakanta harina lijimbo? Gombesa. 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 Gombesa hau tsi Gombesa? Gombesa. Gombesa hau tsi Gombesa? Gombesa. Marahaba mwananyangu Subi. Apvo. Asante. Apvo ritsonana kamwe. Ritsonana, ritsonana. Aya mwananyangu. Asante. Marahaba.